que tenemos, vean. Miren, este es el granero que tenemos. Vean, miren. Está verde, verde, totalmente verde. Miren, Creo que aquí en este clima miren, es un clima miren el fresco. granero que tenemos. ¿Por qué voy a dejar venir la gente por acá a sufrir, a gastarse en la plata, a gastarse en lo que no tienen, a vender pues el celularcito? Hay muchos que vienen a recolectar y a mandarle plata a los hijos, otros a la mamá, a todos los hijos para poderlos mantener. Pero entonces, ¿para qué los voy a dejar?